A Formentera hi ha 24 punts de recàrrega de vehicles públics que es poden trobar a tots els nuclis urbans de l'illa. El model elèctric, pues depende. Si funcionaran bien los cargadores, sí, pero es que fallan la mitad de los cargadores. No obstant això, els tallers formenterencs encara no treballen amb ells. Només ho fa un concessionari de tota l'illa, que avui entregarà el primer cotxe elèctric en venda. Es el primero que ha sacado Ford a la venta de alta gama, eléctrico total. No hay ni híbrido, ni gasolina, ni nada, solo son eléctricos. Y nada, en verano nos prestaron uno una semana para que lo probaran los clientes y se vendieron dos. Uno ha llegado ya y el otro marzo, abril, por ahí llegará. I en els pròxims 3 anys esperen deixar de vendre vehicles amb motor de combustió. Esperemos que cuando salgan los modelos pequeñitos que sí que se vendan, porque las otras marcas los están vendiendo, o sea, se supone que sí. Han dicho que creo que son en 3 años ya no va a haber combustión, serán todos eléctricos. La nova llei de canvi climàtic i transició ecològica aprovada pel govern central estableix que no es puguin vendre vehicles amb emissions de diòxid de carboni a partir de l'any 2040.